Kalau tabung bencana alam sudah ada, tapi ini tabung pemikiran yang di mana di situ terlonggok atau terhimpunnya pemikiran-pemikiran di berbagai lapisan ahli masyarakat. Apapun situasi dan keadaan kita jangan lupa untuk terus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kalaupun kita kehilangan 100 nikmat, kita masih ada lagi berjuta-juta nikmat yang Allah bagi kepada kita. Dan kalau kita hitung nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita, pasti kita tidak dapat menghitungnya. Begitulah banyaknya nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita. Tidak terkata dan tidak terbilang jumlahnya. Hari ini, selepas kita mendapat pengumuman dan makluman yang dilakukan oleh pihak kerajaan Malaysia, dan selepas kita melapasi fasa 1 dan kedua, kita telah dimaklumkan bahawa kita ada fasa ketiga untuk kita berkuarantin di dalam rumah. Fasa yang ketiga ini, insyaAllah kita akan bakal bertemu dengan bulan Ramadan yang kita nanti-nantikan selama ini. Dan insyaAllah, marilah kita sama-sama berdoa, mudah-mudahan kita antara yang terpilih dan sampai ke Ramadan pada tahun ini. Lebih kurang 15 hari lagi kita akan berada di bulan Ramadan. Tapi harus kita ingat bahawa ketiadaan bazar Ramadan ini tidaklah menjadikan Ramadan yang kita jalankan ini cacat atau terbatal, apalagi tidak menampakkan keceriaan, sehingga mungkin ada di antara kita beranggapan dengan tiadanya bazar Ramadan ini menyebabkan ratusan bahkan ribuan di kalangan kita yang hilang puncak pendapatan. Pendapat seperti ini sedikit tersasar dan perlu kita luruskan bahawa Ramadan ini datang bukan memberi fokus kepada bazar Ramadan atau pesta jualan. Ramadan yang datang ini adalah semata-mata beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tenang-tenang saja. Kita tidak perlu risau-risau. Kalau kita risau, kalau kita memikirkan soal perkara yang bukan menjadi keutamaan, dia akan menyebabkan otak kita sakit. Jadi kita tidak perlu risau sangat berkaitan dengan bazar Ramadan tidak ada. Itu kan bukan satu keutamaan yang patut kita kedepankan menjadi satu tajuk fikiran kita, sehingga kan tersasar pemikiran kita seolah-olah bazar Ramadan ini satu-satunya puncak pendapatan kita, terutama sekali para peniaga. Itu tidak betul. Sebab Ramadan datang ini hanya setahun sekali, 1 bulan sahaja. Kita tidak perlu fikir sampai memuncak pemikiran kita. Adalah lebih baik kita fikirkan bagaimana kita mengisi bulan Ramadan ini. Kalau yang dulu masjid, surau, itulah tumpuan kita pada sepanjang Ramadan. Dan kemudian tiba-tiba hari ini kita tidak dapat lagi melakukan solat tarawih, kita tidak dapat lagi berjemaah di kalangan masyarakat kampung. Jadi kalau perkara ini barangkali, dan inilah yang selayaknya kita fikirkan. Kita fikirkan macam mana cara kita. Bukan bermana berfikir bagaimana mencari jalan untuk kita mengadakan solat tarawih tadi melanggar dengan peraturan, tidak. Sebab ada cara lagi lain yang mungkin kita boleh fikir. Jadi kita kena fikir ini dan kita boleh tulis. Mudah-mudahan dengan tulisan kita itu membantu pihak yang berkaitan. Mungkin mereka terlepas pandang memikirkan, karena tumpuan kita sekarang ini adalah bagaimana kita memutuskan rantai COVID-19 ini sehingga rakyat keseluruhannya tidak menjadi mangsa kepada situasi ini. Sebab itu sebelum-sebelum ni, kalau tidak silap 20 tahun yang lalu, zaman blog, saya sudah menulis
berkaitan dengan bagaimana kita memanfaatkan pemikiran-pemikiran kita yang saya melihat banyak sebenarnya pemikir-pemikir di peringkat kita ini. Baik di peringkat kampung, baik di daerah, di negeri, dan cuma saja pemikiran-pemikiran ini tidak dapat diketengahkan. Sehingga kan pemikiran-pemikiran ini hanya berlegar-legar dalam fikiran. Tapi kalau kita balik di kampung, di kalangan rakan-rakan kita, sambil-sambil kita berbincang selama ini, banyak pemikiran-pemikiran rakan-rakan kita yang baik-baik, yang hebat, yang boleh menyelesaikan satu-satu masalah. Sebab itu saya pernah nulis bahawa kalau tamu setiap kampung itu kita wujud, dan telah kita manfaatkan tamu tersebut, begitu juga di daerah, kenapa kita tidak adakan satu bentuk pertemuan, yaitu pertemuan idea, pertemuan pemikiran, yang di situ barangkali sifatnya seperti pasar, di mana setiap yang datang di situ boleh mengemukakan pandangan, pemikiran, dan pemikiran-pemikiran itu dicatat dan disimpan oleh pihak yang berwajib di peringkat daerah untuk dinilai dan untuk diguna pakai ketika kita berhadapan dengan satu-satu masalah, baik masalah di peringkat kampung, masalah di peringkat daerah dan negeri. Sebab itu kita sebut kenapa kita tidak wujudkan tabung pemikiran. Kalau tabung bencana alam sudah ada, tapi ini tabung pemikiran yang di mana di situ terlonggok atau terhimpunnya pemikiran-pemikiran di berbagai lapisan ahli masyarakat. Kita melihat ada pemikiran-pemikiran yang kita tidak sangka-sangka, yang keluar hasil daripada pengalaman misalnya, atau hasil daripada pengamatan oleh pihak yang berfikir. Dan kebebasan ini untuk menyampaikan idea ke pusat tabung pemikiran itu tadi, ini lebih manfaat kalau kita fikirkan dan wujudkan. Jadi mudah-mudahan dengan apa yang berlaku dalam negara kita ini, banyaklah ahli-ahli pemikir yang cuba melontarkan pemikiran bagaimana membantu beberapa sisi-sisi yang lain. Mungkin kita bukan tergolong dalam golongan saintis atau doktor, tapi barangkali dalam soal masyarakat kita boleh berfikir dan kita boleh kemukakan idea kita. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Jadi ini juga salah satu cara kita menangani atau berhadapan dengan keadaan kita stres, dengan terhadnya perjalanan kita,